is a big animal. الجمل حيوان كبير. ऊँट बड़ा जानवर है. This is a bull. هذا سور. ये बैल है. The bull is a big animal. السور حيوان كبير. बैल बड़ा जानवर है. This is a rabbit. هذا أرنب. ये खरगोश है. The rabbit is a small animal. العرب حيوان صغير. खरगोश छोटा जानवर है. This is a cat. هذا هر. ये बिल्ली है. The cat is a small animal. الحر حيوان صغير. बिल्ला छोटा जानवर है. This is a mouse. هذا فار. ये चूहा है. The mouse is a small animal. الفار حيوان صغير. चूहा छोटा जानवर है. This is a bird. هذا عصفور. ये चिड़िया है. The bird is a small animal. العصفور حيوان صغير. चिड़िया छोटा जानवर है. This is a dog. هذا كلب. ये कुत्ता है. The dog is a small animal. الكلب حيوان صغير. कुत्ता छोटा जानवर है. This is a monkey. هذا قرد. ये बंदर है. The monkey is a small animal. القرد حيوان صغير. बंदर छोटा जानवर है.